Maghi sombong ka Pangèran. Lha mon Pangèran sombong, ya pantes bâjâ angghuy Pangèran sombong nèka. Pakè'na Ghustè Allah nèka sombong, lakar majhâji, lakar sombut mon Pangèran sè sombong nèka. Allah Ta'ala mon kadhung sombong. "Limanil mulkul yaum?" Orèng padâ matè kabbhi, dhunnya padâ ancor kabbhi arè kiamat. "Limanil mulkul yaum?" Dhin sapa sè tèrè karaja'an rè? Aina Haman? Aina Qarun? Aina Fir'aun? Wallahi qad saru fit turab. Matè kabbhi bâ' dâlem tana kabbhi. Adâ' la. Sè dhâddhi rato, dhâddhi rajâ ro adâ', matè kabbhi. "Limanil mulkul yaum?" Dhin sapa sè tèyan Pangèran? Kenapa rèya? Apa sè èkasombong? Polana kowat. Iyâ, rèya ghi' omor 50, omor berapa? 30, 40. Mon la 75, lè' ghâbây video bi' orèng. Lè' nga' ropon. Arè, arè, ko. Lè' rè mat. Cè' kadhâr iyâ kakè matè, ko. Mon la dâ' iyâ rè mat. Dâ' remma matè, ko. Arè ta' moro dâ' iyâ bilân matè, ko. Mapan rè matè, ko. Iyâ, dâ' iyâ jiyâ la. Hakadha dunya, nèka pon dhunnya. Ta' patot èkasombong.